Ekitabo ky'Enfumu eshuura y'okubanza. Enfumu za Selumaani mwene Daudi, omugabe wa Isiraeli, ez'okumanyisa obwengye n'okuhabura, n'ez'okushoboorora ebigambo ebirimu okwetegyereza, ez'okwegyesa okukoresa obwengye omu kuhikiirira, omu buryo n'omu bwinganisa. Okuhaisa otaine bwengye okwerinda, n'omutsigazi okumuha okumanya obwerinzi, ngu omunyabwengye ahurire, ayeyongyere kwega, kandi omushaija oine okwetegyereza atungye obwengye obuhikire. Okumanya enfumu n'eby'okurengyezana, ebigambo by'abanyabwengye n'ebishakuzo. Ebirikuhabura okureka emicwe mibi. Okutiina Mukama niyo ntandikiro y'okumanya, kwonka abashema bagaya obwengye n'okuhaburwa. Mwana wangye, guma ohurire ebi sho arikukuhabura, kandi otange ebi nyoko arikukwegyesa, ahabw'okuba biryaba eihunde aha mutwe gwawe, kandi emikuufu omu bitsya byawe. Mwana wangye, abasiisi ku barikubeihabeiha, otariikiriza. Ku barigira ngu, Ija tugyendane, tugwere ab'okwita, n'abataine rubanja tubature busha, tubamire bahuriire, nk'oku okuzimu emira abantu bashugaine, nk'abo abashuma omu kiina. Turyagwa aha bintu by'obuguzi bwingi, twijuze amaka gaitu eminyago. Mbwenu kwatanisa naitwe, twena tugire enshaho emwe. Mwana wangye, otarigyenda nabo, nobu kwakuba okwimutsya ekigyere kyawe kutoora emihanda yaabo, ahabw'okuba ebigyere byabo byirukire ebibi, birahuka kusheesha eshagama. Manya, okutega omutego enyonyi neegureeba n'okweruhiza busha. Kwonka abo bantu baba nibagwera eshagama yaabo bonka, nibagiira amagara gaabo omu kyetindo. Niyo mihanda yaabo boona abagira omururu gw'amagoba, gaihaho amagara ga bakama baago. Bwengye naayeta naayamuriza omu nguuto, eiraka rye naaryimukiza omu butare. Naayetera aha mutwe gw'engo z'amabaare z'orurembo, aha marembo gaarwo niho arikugambira ebigambo bye naagira ati, Imwe abataine bwengye muryahitsyayo okukunda okutagira bwengye? Abateezi b'enaku baryahitsyayo okwesiimira okuteera enaku kwabo, n'abashema okwanga okumanya. Mute omutima aha kuhana kwangye. Reeba, naaza kushuka Omwoyo wangye ahariimwe, mbamanyise ebigambo byangye. Ahabw'okubeeta mukanga kuhurira, nkatega emikono hakabura owaakitaho omutima, ahabw'okuteeta aha kuhabura kwangye kwona, mukangira kimwe okuhana kwangye, naanye ndyasheka omu bunaku bw'ebihikiirizi byanyu, ndyabateerera enaku eki murikutiina kyabahikaho. Ekirikubatiinisa ku kiriija nk'eihunga, n'ebihikiirizi byanyu byaija nk'omuyaga gw'akasooroora, mwagira enaku n'obusaasi. Obwo baryantakira, kwonka tindigarukamu, baryayezirika kunsherura, kwonka tibarindeeba. Ahabw'okwanga okumanya n'okwihama okutiina Mukama, bakangira kimwe okuhabura kwangye, bakagaya okuhana kwangye kwona, nikyo baririire ebyana by'emitwarize yaabo, bakaiguta enaama zaabo mbi. Ahabw'okuba okugaruka enyima kw'abataine bwengye kuryabaita, n'okugoogyera kw'abashema kuryabacwekyereza. Kwonka weena orikumpurira aryatuura buhooro, agume agaramisiriize, ataine kabi ku arikutiina.